personas desconocidas, civiles, empezaron a disparar de manera directa hacia donde nos encontramos unidos y nos dispersamos, y cuando nuestros dos compañeros fueron alcanzados por estas balas y nos dispersamos en todo Iguala. Por supuesto que está atrás del crimen organizado, y también ahí el presidente municipal de Iguala. Todo tiene un vínculo entre ellos. La sociedad mexicana, los familiares de los jóvenes, lamentablemente, que se encuentran desaparecidos, demandan con toda razón el esclarecimiento de los hechos y que se haga justicia. Ellos se los llevaron, nosotros vimos cuando se los llevaron. No sé por qué decían que en esos momentos que no los tenían, y ahora dicen que sí los tenían, pero que se los dieron al narco. Lo que quiere decir que es un narcogobierno el que está aquí en Guerrero. La relevancia de estas detenciones radica en que nos llevaron a un lugar en donde encontramos 4 fosas, en donde a decir de esto fue tenido, a decir de ellos, fueron ahí también depositados los restos de estudiantes asesinados. Mi nombre es José Solano Ramírez. David Hernández Ríos. Guillermo Arango Hernández. Soy Arturo Hernández Estrada. Mi nombre es Omar García Velázquez, soy alumno de la Escuela Normal Rural Raúl Isidro Burgos de Ayotzinapa. Soy estudiante de la Escuela Normal Raúl Isidro Burgos de Ayotzinapa, Guerrero. Estudiante de la Escuela Normal Rural de Ayotzinapa, Guerrero. Soy alumno de la Escuela Normal Rural Raúl Isidro Burgos de Ayotzinapa, Guerrero. Y exijo la aparición con vida de todos mis compañeros. Y exijo la presentación con vida de mis compañeros desaparecidos el 26 de septiembre. Y exijo la aparición con vida de mis compañeros desaparecidos. Y exijo la aparición con vida de mis 43 compañeros desaparecidos. Y exijo la aparición con vida de mis compañeros desaparecidos. Exigimos al gobierno federal a que presente con vida a los compañeros desaparecidos, y al mismo tiempo convocamos a la sociedad civil a que se suma a estas movilizaciones que estamos emprendiendo. No somos los únicos en el país, este descontento debe ser generalizado. He recibido el testimonio de personas que dicen que primero la policía atacó como si fuera un ejército a los normalistas y les tiró a matar. Algunos hirieron y otros los mataron. Se tienen detenidas y consignadas a 52 personas, entre policías locales, funcionarios municipales e integrantes del grupo criminal Guerreros Unidos, de quien incluso se capturó a su líder máximo. No hay resultados para nosotros. Los resultados para nosotros sería significativo en el momento en que nos entreguen todos nuestros hijos desaparecidos. Hasta que no tengamos pruebas fehacientes y la respuesta de nuestros compañeros argentinos, no vamos a creer, y para nosotros siguen vivos. Se determinó que dicha muestra corresponde a un varón que, leo textual, es al menos 1 billón, con B, billón, de veces más probable que se trate del hijo biológico de Ezequiel Mora Chávez. Va a ser una Navidad muy triste, sin tener a nuestro hijo querido, ¿ah? Los elementos que tiene la averiguación son suficientes para determinar que ahí los mataron y los incineraron. Yo le diría sí, y mucho más que en muchos otros casos.